والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات، يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Tou grander, tou eloz, tou remersiman apartenir a Allah Rabbul Alamin, nou Kreater e Ilah inik, selwi ki so faver lor nou li kontiniel, selwi ki par so permision li finn donn nou bann mizilman, vedir enn lot lokazion ankor pou nou temwagn le gran mwa de Ramadan, enn mwa ki ranpli avek benediksion, enn mwa kot li ranpli avek bann promosion ki nou gagne an term de bann rekonpans ki Allah Rabbul Alamin li donn nou pou bann ti aksion ki nou finn fer. Frer, ser ki ena iman, nou res sinpleman de nwit oubien trwa nwit pou ki nou terminn avek sa mwa la. Enn mwa, kouma nou tande, nou kontign tande e nou viv li, enn mwa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, vedir li deza donn nou mem, me kan ariv sa mwa la, li donn nou plis ankor. Alor, kouma enn mizilman, enn krwayan, enn muttaqi, enn obeisan, kouma li terminn sa mwa la? Dan ki fason li terminn sa mwa la? Kan nou get a la limier de bann aya Koran ek sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou kapav zwenn ki bann mizilman ki pe gard roza, ki finn temwagn le mwa de Ramadan, li terminn sa mwa la de de fason. Premie fason, li terminn li avek kontantman ek lespwar, ek deziem fason, li terminn li avek lafreyer. Inshallah, nou khoutba, nou va esey aprann enn refleksion konsernan sa de kiksoz la. Premierman, le mizilman, li terminn le mwa de Ramadan avek kontantman. Li rezwir e li gard lespwar. Li gard lespwar lor ki ete? Li gard lespwar lor rekonpans ki Allah Subhanahu wa Ta'ala pou donn li. Kouma Rasoulullah alayhi salatu wassalam li dir, "للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح وإذا لقي ربه فرح بصيامه." Li dir pou le saim, sa kikenn ki pe gard roza la, ena de moman de zwa. Premie moman de zwa, se kan li pe fer so iftar. Nou tou ki la, nou kontan. Le moman nou pe pran sa delo la, sa zi la, oubien sa alouda, oubien ninport ki kiksoz ki nou pe pran, nou pe met dan nou labous, li pe dekoul depi dan nou lagorz, nou kontan, nou rezwir. Enn mwa, enn zourne, nou gard roza, nou fatige. Nou servi, bann profeser, oubien bann ki servi zot labous boukou, zot resanti sa kiksoz la. Sa moman kan zot pe pran sa delo la, zot pe bwar, oubien ninport kisannla, dan ki filier, domenn li pe travay, apre sa enn zourne fatig la, kan li pe pran sa delo glase, oubien ninport ki li pe pran, li pe bwar, li rezwir. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E bann savan zot dir, plis ankor, kan nou kone sa dernie iftar ki nou pe al fer la. Par exanp, nou kone landime Eid, dernie iftar ki nou pe al fer. Enn lot kalite iftar sa. Enn lot kalite kontantman. Sa se premie kontantman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, deziem kontantman, se kan nou pou zwenn Allah Subhanahu wa Ta'ala. فرح بصيامه. Li pou kontan pou sa roza ki li finn garde la, an term rekonpans ki Allah Ta'ala li pou donn nou. Kouma li dir dan hadis qudsi, "فإنه لي وأنا أجزي به." Roza li pou mwa, se mwa ki pou rekonpans li. Rekonpans spesial, sekre, ki zis Allah Ta'ala ki kone sa. Me selman, le Profet finn fer nou kone ki kan nou pou gagn sa rekonpans la, nou pou kontan avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Koran, Allah Subhanahu wa Ta'ala li montre nou leta de bann krwayan. Leta de bann krwayan kan li dir dan soura Yunus, "قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون." Li dir, dir, par faver Allah ek so pitie, se par sa ki leker gagn kontantman, ki bann krwayan, zot gagn kontantman, "هو خير مما يجمعون." E sa, li meyer ki seki sa bann kafir la finn zwenn, finn amase dan dunya. Bann plezir, bann rises dunya mondenn. Alor, kan nou pe terminn lemwa de Ramadan, nou leker, li rezwir, li kontan. Nou gagn trankilite. Nou gagn sakina. Enn mwa roza nou finn garde. Enn mwa tarawi nou finn fer. Petet nou finn fini fer plizier khatm al-Quran. Ena bann frer ki pe res itikaf. E lezot bann angazman, bann zefor ki nou finn fer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kan ariv lafin de Ramadan, nou leker kontan. Allah Ta'ala pe dir, se par sa lobeisans Allah, par so faver, par so pitie, ki le krwayan li kontan, e sa li meyer de seki bann dimoun pe ramase dan dunya. Koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Idha sarratka hasanatuka." Enn fwa, enn dimoun vini, finn dir, "Ya Rasulallah, mal iman?" Ki ete iman? Krwayan, vedir krwayans, nou ena, nou krwar dan Allah, seki nou apel iman, ki ete sa iman? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li donn li kom repons, "Idha sarratka hasanatuka." Si to bon aksion fer twa kontan. Apre nou fer enn bon aksion, enn dimoun, par exanp, inn fer enn oumra. Li mem li kone avek ki difikilte, ki depenn, ki zefor li finn fer pou al fer enn oumra. Apre 5 an, 6 an, 7 an, inn ramas so kas, inn res amenn so madam, so zanfan, al fer enn oumra. Kan li finn fini fer sa oumra la, li kontan. Li gagn kontantman dan so leker. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir la. Si to bon aksion fer twa kontan, "Wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'minun." E to bann move ki to fer, fer twa sagrin. Kan nou dezobeir Allah, nou kone nou fer enn haram. Nou kone nou dir enn koze ki pa bizin. Nou kone nou pran enn move desizion, oubien nou fer enn akt ki napa gagn drwa. Kan nou fini fer sa, nou santi enn regre dan nou leker. Nou sagrin. Se sa le krwayan. Vedir le krwayan, li konple, li. Li fer bon, li kontan. Kan li fer seki move, li sagrin. Sa apel sa le krwayan. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "An-nadamu tawbah." Enn dimoun li resanti regre apre ki li finn fer enn kiksoz ki napa bizin, sa mem tawba la. Si zis nou santi enn regre dan nou leker, Allah pou aksepte sa tawba la. Pena dout, nou retourn ver Allah, nou inplor Allah, ou Allah pardonn nou, ou Allah pou bann mankman, bann erer ki nou ena dan nou, pardonn nou. Vedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou, frer e ser ki ena iman, kan nou fer enn bon aksion, nou kontan, sa se enn sign de iman. Sa se enn sign de iman. Alor, kan bann frer ki pe res itikaf, ki finn debout pou tarawi, kan nou kone tarawi pe al termine, nou resanti enn sertenn kontantman dan nou leker. Mo'nn resi par permision Allah, debout dan tarawi pandan enn mwa o konple. Mo'nn tann Souratul Fatiha ziska Minal Jinnati wan Nas depi labous sa imam la. Pena dout ki sa enn bon aksion, se enn gran aksion sa. Si nou resanti nou leker pe kontan, kone ki sa se enn sign de nou iman. Vedir, premie kiksoz, kouma nou terminn le mwa de Ramadan, se avek lespwar, avek kontantman, avek rezwisans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, bann kriy de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la finn dir avek le Mesaze d'Allah, "Ara'ayta ar-rajula ya'malu al-amal min al-khayri wa yahmaduhu an-nasu alayhi." Li dir, si enn dimoun, ki to panse lor enn dimoun, li pe fer bann bon aksion. Answit, lezot dimoun flat li lor sa bon aksion ki li finn fer la. Ki ete sa? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Tilka ajilatu bushra al-mu'min." Li dir sa, se enn bonn nouvel pou sa krwayan la dan dunya mem. Avan ki li gagn so bonn nouvel dan axira, si dimoun pe flat nou, pe fer nou eloz lor bon aksion ki nou finn fer, pena dout, nou bizin konn aksepte li. Fodre pa nou vinn arogan lor la, oubien nou flat noumem. Sa dimoun pe dir lor nou. Nou, nou kone ki aksion ki nou finn fer avek tout sinserite, lwin de ostantasion, riya, oubien fer dimoun tande, sa se enn bonn nouvel dan dunya ki nou gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou aprann ki le mwa de Ramadan, sa li fer nou, li vinn enn expiasion de nou bann pese, koumsa mem li protez nou kont pinision kabar. Parmi bann premie kiksoz ki pou vini le zour di Qiyama, kan finn fini anter nou, finn fini zet later lor nou, avan mem de anz pou vinn poz nou kestion, refer, retourn ver bann hadis otantik ou pou trouve, pinision pe vinn kot nou latet. Pinision pe vinn kot nou kote gos, kote drwat, kot nou lipie. Selwi ki pou vinn protez nou, se enn parmi sa roza ki nou finn garde la. Sa roza ki nou finn garde la, dir to pena sime kot li twa. Koran pou vini, dir to pena sime kot li, azab pou ale. Alor, get dan ki fason Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans nou e li pou protez nou atraver sa roza la. Atraver roza, nou pou gagn shafaat. Roza pou vinn koz pou nou. Roza pou vinn pled pou nou. Koran ki nou finn lir pou vinn pled pou nou. Koumsa mem, se parmi bann aksion ki diriz nou direkteman ver Jannah, e nou ena enn laport, Ar-Rayyan, ki bann ki gard roza pou gagn pou rant dan sa laport la, e osi bann ki gard roza, parmi bann rekonpans ki zot pou gagne dan Jannat, se ki zot pou gagn enn lasam spesial. Enn lasam spesial ki bien zoli ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn rezerv sa pou bann ki gard roza. Kouma nou terminn roza? Kouma nou terminn lemwa de Ramadan? Premie fason, se nou gard lespwar lor Allah. Nou zefor ki nou finn fer, Allah pou rekonpans nou. Allah Rabbul Alamin pou rekonpans nou, nou deles nou manze, nou bwar, e nou deles nou bann plezir, nou bann dezir, e nou deles tou seki apel bann haram, e lor la nou fer sakrifis, nou miltipliye, malgre ki nou fatige, nou travay, me touzour nou fer zefor pou ador Allah subhanahu wa ta'ala, pou lir bann Koran, pou dormi tigit, pou fer ibadat boukou, pou lev lamie avek Allah, pou fer tarawi e lezot bann aksion ki nou finn fer, enn mizilman, vedir li terminn lemwa de Ramadan avek kontantman, li satisfe avek bann aksion ki li finn fer, avek bann zefor ki li fer, e li atann rekonpans opre Allah subhanahu wa ta'ala. Enn deziem fason. Enn deziem fason, kouma nou terminn lemwa de Ramadan, e sa li bien inportan. Sa li bien inportan, Allah Rabbul Alamin, li dir dan Koran, dan soura Mu'minun, "والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون." Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz konsernan enn kategori dimoun ki lafreyer finn koumans anvayir zot. Kisannla sa? Se والذين يجتهدون في أعمال البر. Se bann dimoun ki zot fer zefor dan ador Allah. Zot fer zefor dan met lobeisans Allah, fer bann diferan ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. ويتقربون إلى الله بالأعمال الصالحة. Bannla zot rapros zot avek Allah par bann bon aksion. وهم خائفون. Me selman lafreyer anvayir zot. Ki fer sa? Ki fer apre enn mwa roza, mo'nn gard roza, mo'nn demann dwa toulezour avek Allah, mo'nn fer tahajjud, mo'nn fer qiyam, mo'nn lir Koran, mo'nn fer khatmul Koran, mo'nn fer tarawi. Ki fer mo bizin per? ألا يتقبل الله منهم. Ki, atansion, Allah pa aksepte sa bann aksion ki nou finn fer la. Sa bann sadaqa ki nou finn fer la, sa bann roza ki nou finn fer la, sa bann tilawatul Koran ki nou finn fer la, sa bann dwa ki nou finn demann Allah la, atansion, Allah subhanahu wa ta'ala, li napa aksepte sa, إذا رجعوا إليه يوم القيامة. Kan nou retourn ver Allah, vedir Allah pa pou aksepte sa. Eski li vre sa? Eski pou ena dimoun ki pou vinn kot Allah, inn gard roza, pa pou gagn rekonpans? Eski pou ena dimoun ki finn fer namaz, pou vinn kot Allah, li pa pou gagn rekonpans? Li finn fer sadaqa, li pou vinn kot Allah, li pa pou gagn rekonpans? Wi, ena li sa. Konsernan sa aya Koran la, Aisha radiyallahu anha, li dir, bann ki fer zefor dan lobeisans Allah, answit lafreyer anvayir zot, zot per, atansion, malgre zefor ki zot finn fer, aksion ki zot finn fer, zot pa pou gagn rekonpans avek Allah. Aisha radiyallahu anha dir, ya Rasulallah, eski sa li konsernan الذين يشربون الخمر ويسرقون? Eski sa se bann voler sa, bann ki kokin, oubien bann ki finn pran khamr, bann intoksikan, sa bann la ki pou gagn sa pinision la, sa bann la ki zot per? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون وهم خائفون ألا يقبل منهم أولئك الذين يسارعون في الخيرات. Li dir non, sa bann la, bann ki gagn per, apre zot fer aksion, se bann ki gard roza, bann ki fer sadaqa, bann ki fer namaz, bann ki gard roza, se bann la ki gagn lafreyer. Alor, kan nou pe terminn nou roza, nou bizin resanti sa freyer la. Ya Rab, eski vreman to pou aksepte sa la? Sa bann zefor ki nou finn fer la, nou konn tre bien nou. Seli ki pe koze, seli ki pe tande, nou ranpli avek defo, nou ranpli avek bann mankman, nou ranpli avek erer. Malgre ki nou pe fer namaz, malgre ki nou pe gard roza, nou kone nou ena bann erer pe glise toulezour. Me atansion, Allah, atraver sa bann erer, sa bann mankman ki finn akimile, 30 lor 30, 29 lor 29, Allah pa aksepte nou bann roza. Alor, enn krwayan, enn vre krwayan, parey kouma li kontan, li ena lespwar ki Allah pou rekonpans li, koumsa mem li devlop enn lafreyer. Fodre pa nou santi nou, non, mo'nn gard enn mwa roza mwa. Akoz sa mem parfwa ena dimoun koumans li pran konze ar namaz. Enn sel kou li disparet lor map. Pa trouv li ditou. Ena dimoun parfwa res itikaf. 10 zour res dan masjid. Gramatin tanto dan masjid. Pe fer qiyam, pe lir Koran, pe fer tilawatul Koran. Kouma dir ki enn trou lalinn la, enn sel kout disparet, pa vini. Kouma dir inn fer ibadat 4, 5 an, enn sel kout. Alor, se bann mankman sa. Se bann mankman, fodre pa, atansion, nou vinn enn kategori dimoun, nou panse, pou sa bann ibadat ki mo finn fer la, si Allah pe rekonpans mwa. Bann meyer ki nou, bann sahaba, bann la zot, kan zot ti pe fini fer bann bon aksion, zot ti pe devlop sa lafreyer la dan zot. E pa bliye, bann frer, dan sa hadis la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Kouma raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir, أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر. Leprofet finn mont lor minbar, finn fer so pa lor minbar. فقال: آمين، آمين، آمين. Leprofet finn dir, a sak fwa ki li finn met so lipie, finn mont lor minbar, li dir, "Amin, amin, amin." قيل: يا رسول الله. Bannla finn dir, "Ya Rasulallah, إنك حين صعدت المنبر, pandan ki to ti pe mont lor minbar, قلت آمين، آمين، آمين, to'nn dir amin." Vedir enn kiksoz ki Leprofet pa ti pe pratik li sa, pa ti pe dir li sa. Me kifer sa enn fwa la, kan to finn mont lor minbar, to'nn dir amin trwa fwa? Li dir, "إن جبريل أتاني." Sertennman, pandan ki mo pe mont lor minbar, Jibril finn vinn ver mwa. فقال, e li finn dir. Jibril finn fer trwa dwa. Trwa dwa ki Jibril finn fer, "من أدرك شهر رمضان", selwi ki finn gagn lemwa de Ramadan, li finn temwagn li, "ولم يغفر له فدخل النار فأبعده الله، قل آمين." Li dir, selwi ki finn temwagn lemwa de Ramadan, me selman, malgre sa, li pa finn resi gagn pardon Allah. Allah inn met li dan lanfer, inn elwagn li. Dir amin. Jibril alayhi salam, li dir avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou dir amin, Leprofet dir amin. Amin dan limem se enn dwa sa. Ki vedir amin? Ou Allah aksepte. E se, imazinn nou, bann frer ek bann ser. Jibril alayhi salam, pli gran de bann anz, pli sef de bann anz, pe desann, pe fer dwa avek Allah. Anz, zot obeir Allah, zot pa dezobeir Allah ditou. Eski nou panse pou enn moman, anz so dwa pa pou aksepte? Lor la, li dir, Leprofet dir amin, meyer de bann dimoun. Dir amin lor dwa de Jibril alayhi salam. Lor ki dwa sa? Premie ladan, selwi ki lemwa de Ramadan finn zwenn li e li pa'nn gagn le pardon. Deziem, se selwi ki so mama, papa vivan, oubien enn vivan ladan, me malgre ki bannla vivan, li pa'nn resi gagn pardon Allah atraver bannla. Dezobeisans paran. Ek trwaziem, kan le nom de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et mansione, nou pa dir sallallahu alayhi wa sallam. Jibril fer dwa kont sa trwa kategori dimoun la. Alor, nou konn tre bien nou, dan lemwa de Ramadan, tou laport Jannat ouver, tou laport lanfer ferme. Bann diferan moman kot nou kapav fer dwa, dwa aksepte. Moman de fer iftar, avan namaz, apre namaz, ler sehri, ler ki normalman nou pe dormi sa ler la. Dernie tier lanwit, nou tou nou reveye, nou pe fer sehri sa moman la. E nou konn tre bien, dwa enn kikenn ki saim, enn rozedar, li napa rezete. Me malgre tou sa la, pou ena dimoun pou vinn kot Allah, vedir zot roza pa'nn aksepte, zot pa finn gagn pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, apre ki bann mizilman pe fini pas lor pon ki pou ena lor lanfer, bannla pou fini travers sa. Zot pou rod zot bann frer. Zot pou dir avek Allah, "Oh Allah, entel finn fer namaz ansam avek mwa, entel finn gard roza ansam avek mwa, entel finn fer tel bon aksion avek mwa, kot bannla ete?" Pou dir bannla dan lanfer. Lerla, par permision Allah, sertin pou resi sorti ladan atraver intersesion. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou, li protez nou, ki li fer nou devlop sa lafreyer la dan nou. Atansion, nou roza ki nou pe garde, nou, Allah pou trap nou lor la. Allah pou pini nou lor la. Vedir nou zwenn toulede, enn mizilman ki konple, li kontan, li gard lespwar rekonpans Allah, e osi li per. Atansion ki sa bann ibadat ki nou finn fer la, dan plas vinn pou nou, li kapav vinn kont nou. Atraver sa freyer la, li pou fer nou, vedir pli pran kont de bann ibadat, pli inplor Allah, pli fer istighfar e retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. أستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Parmi bann kiksoz ki nou kapav fer, bann bon aksion ki nou kapav fer, kan nou pe terminn lemwa de Ramadan, se premierman, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Kisannla ki finn demann sa dwa la? Ibrahim alayhi salam, ek so garson Ismail alayhi salam. Kan zot demann sa dwa la, apre pli gran loner ki Allah finn fer sa de la, konstrir Kaaba, kan zot fini konstrir sa, pli gran lakaz Allah, zot pe tourn ver Allah, zot pe lev lame, "Oh Allah, aksepte sa." Vedir, kan nou fini fer bann ibadat, fodre pa nou santi nou koumsi dire grandordiz finn koumans vini dan nou leker, e mo'nn fer tel, tel kiksoz, mo'nn res itikaf, mo'nn terminn hifzul Quran, mo'nn terminn khatmul Quran, oubien mo'nn fer et cetera bann aksion, mo'nn donn tan sadaqa. Non, nou devlop, nou dir Allah, aksepte sa. Bann pie predeseser, apre lemwa de Ramadan, pandan 6 mwa, 6 mwa, Zot res demann Allah, inplor Allah, nou bann model, o Allah aksepte, o Allah aksepte, o Allah aksepte. Apre sa 6 mwa la finn traverse, zot pandan 6 mwa, o Allah, fer mwa regagn Ramadan, fer mwa regagn Ramadan. Alor, nou terminn lemwa de Ramadan par dir, taqabbal Allahu minna. Koumsa mem kan nou zenn, ki nou dir? Eid Saeed Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Ki Allah aksepte pou nou e de zot nou bann bon aksion ki nou finn fer. E koumsa mem, nou terminn lemwa de Ramadan, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo finn fer obligatwar lor zot seki apel zakatul fitr. Fitra. Nou tir fitra, ki ete sa? Zakatul fitr, tuhran lis-saimin. Li vinn kom enn pirifikasion pou seli ki finn gard roza. Bann erer, bann mankman ki finn glise, kan nou tir sa sadaqatul fitr la, zakatul fitr la an term diri, oubien lezot bann kiksoz akonpagne avek diri, nou pou gagn pirifikasion de nou bann erer ki nou finn fer, e osi nou terminn li finalman avek boukou istighfar. Nou fer boukou istighfar, nou dir Allah, pardonn nou, pardonn nou pou bann erer ki finn glise. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seli ki pou rant dan Jannat premie, seli ki pou al ouver laport Jannat, seli ki pou pas lor pon an premie, seli ki tou bann faver ki li pou gagne an premie, li par zour, li mansione 100 fwa, li demann pardon Allah. Ki pese kapav li fer koumsa? Nou konn tre bien, li pa dezobeir Allah, me malgre sa, li finn retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou osi, nou kiltiv sa dan nou, nou inkilke sa bon kalite la dan nou, malgre ki nou pe fer bann ibada, malgre ki nou pe angaz nou avek Allah subhanahu wa ta'ala atraver bann diferan akt dadorasion, ki nou met sa dan nou, nou pe demann pardon, par dir astaghfirullah, astaghfirullah, sirtou ler sahri. Se enn moman kot nou fer istighfar an kantite, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte. Demann dwa avek Allah Rabbul Alamin. Ki Allah Rabbul Alamin, bann zefor ki nou finn fer dan lemwa de Ramadan, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou trouv so fri dan dunya mem, dan nou kabar ek dan axira. Ki Allah Rabbul Alamin fer sa kelke zour ki reste la, fer nou terminn li an bien, avek lasante, avek iman e avek rekonpans ki li finn mansione pou donn nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn shifa a bann ki malad. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, nou bann frer ek nou bann ser dan Palestinn e dan lezot bann plas, ki Allah Rabbul Alamin donn zot soulazman. Ki Allah Rabbul Alamin li ogmant zot pasians. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte zot bann mor kom bann shahid opre de li, e bann ki vivan, ki Allah Rabbul Alamin amenn bann dimoun ki pou get zot meyer, dan meyer fason de bann ki zot responsab ki ti la, me zot finn intiqal, zot finn al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam, wa aqimus salah.